mis ühendab sind, mind, sinu ema, seda taime. Me kõik koosneme samadest elementidest. Universumis on kõige levinum keemiline element vesinik. Ja seejärel tuleb heelium ja hapnik. Jällegi, planeedi Maa on kõige levinum element hapnik ja seejärel räni. Samas, kui vaatame elavaid organisme, siis me ei saa öelda, et me koosneme ränist või heeliumist, vaid kõige rohkem meis hoopis teise elemente. Mis need elementid on? Seda me vaatamegi siinses õppevideos. Elavates organismides on leitud 70-80 erinevat keemilist elementi. Enamus neist on väheses koguses ja nende ülesannet ei teata hästi. Samas on leitud ligi 30 keemilist elementi, mille ülesanne on väga hästi teada ja ilma nendeta me ei olekski elus. Sellise keemilise elementi kutsutakse ka bioelementideks. Bioelemente jaotakse kolme rühma vastavalt sellele, kui palju neid organismides on. Esimene ja suurim rühm on makroelementid. Juba eesliide makro reedab ära, et see tähendab palju või suur. Kõik organismid koosnevad 98-99% ulatusest nendest kuuest elemendist. Need elemendid on süsinik C, vesinik H, lämmastik N, hapnik O, fosfor B, väävel S, ehk snaps. Järgmine rühm on mesoelemendid. Meso tähendab keskmist. Neid bioelemente on organismides umbes 1,5%. Peamisteks mesoelementideks on meil naatrium, kaalium, kaltsium, magneesium ja kloor. Viimane ja kõige väiksem rühm on mikroelementid, kus eesliide mikro näitab ära, et neid on organismes ainult väga väikeses koguses, umbes 0,1-0,5 milligrammi. Ah, et nii vähe või? Siis on ju täitsa mõtetud, pole neid isegi vaja. Tegelikult on väga vaja, lihtsalt väikeses koguses. Nad on nagu käepikud, väikesed, aga siiski olulised. Mikroelemente on palju erinevaid, aga kõige tuntumad on raud, vask, tsink, mangaan, koobalt, jood, fluor ja boor. Aga vaatame makroelemente nüüd täpsemalt, mida nad meie kehas teevad ja kust me neid saame. Kõige rohkem on meie organismis hapnikku. 66% meie kehas olevat aatomitest on hapniku aatomid. Pole ka midagi imestada, sest hapnik on kõigi nelja peamolekuli koostises. Peamiselt saame hapnikku hingamisega ja toiduga. Ilma hapnikuta ei saaks toimuda toitainete lõhustumist. Järgmine element, mida on vaja natukene vähem kui hapnikku, on süsinik. Me kõik teame, et süsinik on keskne element kõigi biomolekulite koostises. Süsinikku on ühes inimorganismis umbes 18%. Süsihappegaas on fotosünteesi lähteaine, aga ka hingamise ja käärimise lõpp-produkt. Jäämegi pikemalt süsiniku juurde. Tihti räägitakse, et kõik elusorganismid on süsiniku põhised või süsiniku kesksed. Mis teeb süsinikku siis nii eriliseks, et ta on igal pool keskne? Süsiniku keemilise omadused on ainulaadseks. Esiteks, süsiniku aatom suudab moodustada neli stabiilse keemilist sidet teiste elementidega või teiste süsiniku aatomitega. Süsiniku aatom suudab moodustada üksik, kaksik ja kolmik sidemeid. Lisaks suudavad süsiniku aatomid moodustada pikki ahelaid polümeere, mille külge jällegi omakorda saavad teised keemilised ühendid liituda. Ja süsiniku aatomid võivad moodustada väga erineva kujuga ahelaid. Need võivad olla sirged, harunevad või isegi rõngakujulised. Just tänu nendele omadustele on olemas miljonid erinevaid orgaanilisi süsiniku ühendeid. Seetõttu on ka biomolekulite mitmekesisus hästi suur, mis omakorda paneb aluse organismide bioloogilisele mitmekesisusele. Kui meil ei oleks süsinikku, siis meil oleks ainult mõned erinevad klotsid, mida kombineerida.
aga süsinik annab võimalused sisuliselt lõputuks hulgaks erinevateks vormideks. Ja seepärast elu maal ongi nii imeliselt mitmekesine. Aitäh, süsinik! Edasi lähme makroelemendiga vesinik. Nagu teame, siis elu tekkis veest ja kõik organismid koosnevad suuremal või vähemal määral veest. Ühes keskmises inimorganismis on umbes 10% vesinikku. Nagu süsinik ja hapnik on ka vesinik kõigis neljas biomolekulis. Samuti vesinik on ülioluline, sest ta tänu temale tekib ka vesinikside. Vesiniksidemetest ja selle olulisest rääkis Kadri Vee omaduste videos. Järgmisi makroelemente ei leia me enam kõigis organismides, vaid ainult mõnes. Seega võib isegi öelda, et süsinik, hapnik ja vesinik on kõige suuremad makroelementid, mida võib kohata kõikjal elus. Oluline bioelement on ka lämmastik. Seda on ühes inimorganismis juba vähem, ainult 3%, sest lämmastiku pole enam kõigis neljas biomolekulis. Lämmastiku on ka enamasti vaid aminohapetes, mis moodustavad valgud, ja nukliinhapetes, mis moodustavad RNA ja DNA. Vähem on ka fosforid, mida on ühes inimorganismis keskmiselt ainult 1%. Samas on ta oluline, sest ta võtab osa rakumembraani ehitusest, kus tal on väga oluline roll fosfolipiidide moodustumisel. Fosforid leidub ka nukliinhapetes, kus ta moodustab fosfaatse selgroo, ehk hoiab koos nukliinhappeid. Samuti on ta energiarikastes ühendites nagu ATP, ehk adenosiintrifosfaadid. Energiarikkad on need ühendid just seepärast, et fosforid moodustavad omavahel sidemeid, mille lõhkumisel avaneb energia ja mida rakud saavad kasutada. Viimaseks makroelemendiks, mida me käsitleme, on väävel. Väävlid on inimeses ainult 0,2%. Seda leidub aminohapete erinevates kõrvalahelatest, millest rääkisin valkude ehituse videos. Samuti on ka väävlika hästi paljudes vitamiinides. Nüüd oleme käsitlenud kuut peamist bioelementi, mida nimetakse makroelementiteks, sest neid on inimorganismis kõige rohkem. Samas ei tasu ala hinnata meso- ja mikroelementide olulisust. Näiteks mesoelement kaltsium moodustab 99% meie luudest ja hammastest ning annab neile tugevuse. Naatrium ja kaalium vastutavad raku veevahetuse eest. Fluor aitab hammastest kaltsiumit imendada ja jood vastutab kilpnääre töö eest. Magneesium on taimede klorofilli keskne komponent, aga näiteks inimestel reguleerib südamelihased tööd. Veel väiksemates kogustes on vaja mikroelemente. Heaks näiteks on siin kohal raud, mis on keskne komponent hemoglobiinis, mis transportib hapnikku ja süsihappegaasi. Ehk paljud mikroelementid on bioaktiivsete ühendite kofaktorid, ehk keemilised komponendid. See tähendab, et kui me mikroelemente tükk aega üldse ei saa, siis võivad välja kujunevad erinevad vaeghaigused. Aga kust me kõike neid elemente saame? Kas me peame neid kuskilt eraldi juurde hankima? Kas me peaks minema ja lakkuma natuke rauda? Või kaevandama magneesiumi ja seda pulmina sisse tõmbama? No, see ei oleks eriti mõistlik lähenemine. Tegelikult on asi palju lihtsam. Me saame tegelikult kõik bioelementid kokku, kui me sööme lihtsalt mitmekesist toitu. Seega ei tasu ära öelda värvilistest köögi- ja puuviljadest, aga samas ei tasu ära põlata loomset toitu, et elada täisväärtuslikku elu. Kokkuvõtteks. Bioelemendid jagunevad kolme rühma vastavalt sellele, kui palju neid elus organismides on. Need kolm rühma on siis makroelementid, kus on kuus põhilist bioelementi, mesoelementid ja mikroelementid. Me koosneme 98-99% makroelementidest, aga me vajame erinevate protsesside ja ensüümide toimimiseks ka meso- ja mikroelemente. Aitäh vaatamas! Ära unusta tellida, likeida, kommenteerida!
Ole mõnus ja elame veel!